Nilton Telmo Guzmão dos Santos, pronto a tu candidata a amba posição presidente de Federação Futebol Timor-Leste, onde compete o candidato selo ba mandato, tina rihun rua ronolo resin lima, to tina rihun rua ronolo resin sia. Segunda-feira, ia loron sa nolo resin walu flo novembro, tina rihun rua ronolo resin hati hotel Great Wall Restaurant, bairro dos grilos dili, Nilton Guzmão hatoni nia protidaune, Huri responde ba membro Asosiasion Federasion Futebol Timor Leste, hamutuk nain sanuru resin rua nebe husu nia lihusi peridu formal, atau kandidata amba iha posisaun presidenti Federasion Futebol Timor Leste, lihusi kongresu ordinaru nebe se realiza iha loron sanuru resin ida, fulan janeru tina rihun rua ronulu resin lima. Nia parte pronto atau kandidata nian, tamba asosiasaun siratur hamutuk kona, Notau confiança bania atu candidata an ia congresso refere hodi compete ho candidato selu. No bawin, sira si halo encontro in samak bele halo planu, tamba futuro futebol Timor-Leste depende ba imane be hadomi bola, nune ni pronto atu fo tempo tomak, ba ia futebol hodi organize no desenvolve dia kliutan, area futebol ia futuro. Au, disponibiliza ordinario. Candidata ta tamba asosiasaun sanolu resin tolu maka usua tuva bele candidata dia kongresu asosiasaun 2025 ya i tamba asosiasaun sene amutu sira diskuti terma dia presida e foi de decisão ainda de marca agora na pessoa do Cristiano Ronaldo de novo de novo se ele se ele muito bem se ele a cara da tua candidata tal de concorre a isso portanto e a minha ser muito a um negócio dele não tem mais ideia Reportagem Novai Magno, Televisão Timor Post. Janela Informação ba Ema Roto. Atua tendo informação atual dia Clio, que tá haluha. Hane ham botão, subscribe, like. Halo comentário, no faje tutang ba media social Roto.